kololokchi ng'weny, ak ityo komong yani kabuset age ne kakonam biik ting'oek. Anan kele kora konyo koristo kabisa, ko koristo kokoib nee ting'oek. Yani when the environment, yan kakirib osnet, osnet neo neu nini ak osnoshek chekitindoi en gaa. Yani komuch ko purify nini. Yani koristo, amun ng'ete koristo nebore konyo, koibe ketik. Ak kong'et ketik, yani kochop koristo ak konyo ketik, konyo koristo nekararan, neikule binadamu. Yani chan tugul ko kilya? Kibetyo. So mionwogik chu tugul ot corona ni, ko ndatokisibi, komiten ele king'eten. Amun ikere ile uon kitere man ki, makitere inye iman amun ikere kikere kutukwek, amun kit nenyone ak nee, ak koristo. So kobor kele yoche keter. Now, kamwa ale tuguk chemi kitabuni kokonech ketakesopchen, ak kokonech kiam akwoindo nebo osnet. Okase? Mara ngap kibur sait age kibwote kelelen osnoni, yani ko mara kityo komiten kityo kouno. Anan moe koetene serikali. Maetene serikali lakini ame en oret neliana nepanganat. Ko kipangan ng'alek chemiten ano? Chemi ano? Kimi yo bichu? Biikab Chesambai, kimiten anan karang'alal ano? Okase? Maet chi osnoni. Lakini kale ame en oret neliana nepanganat. Kingakotwo kitabuni, komong kitabut age nekebore Forest Management Agreement. Inoni any, ko kakoyan ine kole kokwek biik chebo nganasani, biik chemiten within Chepalungu Forest, biik chemenye tabandab Chepalungu Forest kong'eten kilomita 1 akoi kilomita nekit 5 keba komosin anan nekit 7, kotindo haki koyai boisionik tugul chemiten en kitabuni. Okoson, inoni ko kingokakoba bokoker chebo ng'atutik ak keba Chesambai. Konyokosainen CFA nekakimwa kele kangedifoneni anan keyomi kearorun CFA, kokakimwa kele yani kibagenge nebo biik chemenye ano? Kibagenge nebo biik chemenye within Chepalungu Forest, adjacent communities, kosainen kitabuni ak Kenya Forest Service, kokakoyan Attorney General kole bo iman tuguchon moe koyai bichu en ano? Bo iman tuguk chemiten ano, chemi orit, chemoe koyai community nebo koroni ne inye ak ane en ano? En forest soe. Kisibu anan kakebetyo? Omi line? Kabisa, chonjo? So, kingakesainen kitabuni, ko kakokonin